Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd. Ac mae'r ddaear ar dân. Ond paid anobeithio. Gelli di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae'n dewisiadau bwyd yn bwysig. Rhaid cael bwyd i fyw, ond pa fwyd dylen ni ddewis? Bwyd lleol, bwyd tymhorol. Bwyd organig, bwyd masnach deg. Bwyd heb blastig diangen. Bwyd i'w fwyta, nid i'w wastraffu. Llai o gig a mwy o lysiau. Bwyd da, maethlon. Digon, nid gormod. Rhaid i ni rhannu bwyd y byd yn decach. Rhaid i ni feddwl am y cynhyrchwyr. Beth fydd dy ddewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn yr her?